Malariya ikomeje kuba imwe mu ndwara zigira ingaruka zikomeye ku buzima bw'abaturage mu Rwanda, kimwe n'uko iza ku isonga mu ndwara zisasira umubare w'Abanyarwanda batari bake, kuko imyaka 3 ishize malariya yishe abarenga 150 mu Rwanda. Imibare ya Minisante igaragaza ko abarwara malariya biyongereye cyane bakikuba inshuro zirenga 2 mu gihe cy'imyaka 2 gusa, kuko bavuye ku 550 bari bayirwaye muri 2023 bakagera kuri 1,200,000 z'abaturage b'u Rwanda barwaye malariya muri 2025. Malariya ni indwara iterwa n'agakoko kitwa Plasmodium gakwirakwizwa n'umubu wo mu bwoko bwa Anopheles. Iyo umubu wo mu bwoko bwa Anopheles umye umuntu urwaye malariya unyunyuza amaraso maze ukamukamuramo twa dukoko twitwa Plasmodium ari two dutera malariya, maze tugakurira mu nda ya wa mubu ujye nyuma y'iminsi 10 kuri 14 tuba tumaze gukura ku buryo twakwanduza undi muntu, maze wa mubu igihe urumye undi muntu ukabanza kumwinjizamo aho urumye, ubumara butuma amaraso adafata ndetse n'umuntu ntababare, maze umubu uri kunywa amaraso uhita ubonera ko kwinjizamo twa dukoko twitwa Plasmodium tukamutera malariya. Imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC igaragaza ko abandura malariya biyongereye cyane mu mpera za 2025, ku buryo mu mezi 3 gusa kuva muri Nzeri kugera mu Gushyingo habonetse abantu 442,678 basanzwemo iyi ndwara. Imibare y'abarwara malariya yarazamutse bitewe n'igihe cy'imvura cyohereje imibu kororoka, nk'uko ikinyamakuru The New Times cyabyanditse. Umuyobozi mukuru w'agashami gashinzwe kurwanya malariya mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, Dr. Mabure Mbituyimana yaragize ati: guhera muri Nzeri kugeza muri Mutarama ubwandu bwa malariya buba buri ku rwego rwo hejuru kubera imvura. Mu rwego rwo gukemura iki kibazo mu Rwanda hatangijwe uruganda rukora inzitiramibu ruherereye i Masoro mu mwaka wa 2022, ndetse leta y'u Rwanda yafashe zimwe mu ngamba zihamye mu guhashya malariya mu iteganyangamba ryo kurwanya malariya y'imyaka 5 zirimo nko kuba leta y'u Rwanda yarateye umuti mu turere dutandukanye tw'igihugu twiganjemo utwo mu ntara y'Iburasirazuba, hanaterwa muri 5 two mu ntara y'Amajyepfo hamwe n'imirenge imwe n'imwe yo mu turere tugize umujyi wa Kigali, Nyamagabe, Nyaruguru, Rusizi ndetse na Gicumbi. Muri uyu mwaka hateganyijwe ko hazaterwa indi mirenge irenga 70. Indi gahunda leta yarashyizemo ingamba no gutanga ndetse no gushishikariza abaturage kujya mu nzitiramibu, kuko ariyo ntambwe ya mbere yo kwirinda malariya. Igikorwa leta ikora buri myaka 2. Inzitiramibu ziheruka gutangwa mu 2023. Ubu gahunda yo gutanga izindi ni muri uyu mwaka wa 2025. Mu rwego rwo gushyigikira iki gikorwa ndetse n'ino gahunda, ku itariki 26 z'ukwa mbere, ubuyobozi bw'umudugudu w'Amahoro burangajwe imbere n'umukuru w'uyu mudugudu Mukanyiko Fatuma, ubufatanye n'urubyiruko rwo mu mudugudu batangije igikorwa cyo kuzenguruka mu baturage bandika amazina y'imiryango idafite inzitiramibu, hagamije kubafasha kugira ngo igihe cy'itanga ryazo nizikigera bazazibonera mu buryo bworoshye kandi ku gihe. Iki ni igikorwa kigamije kumenya uko ikibazo gihagaze ku rwego rw'umudugudu, kugira ngo hatazagira umuturage usigara inyuma mu kurinda ubuzima bwe n'umuryango we. Abaturage bagaragaje ko bishimiye iki gikorwa, bavuga ko ari ikimenyetso cy'uko ubuyobozi bubazirikana kandi bukaba bubaha agaciro. Ubuyobozi bw'umudugudu bwibukije abaturage ko malariya ari indwara imunga ubukungu bw'igihugu, ubw'umuryango ndetse n'ubw'umuntu ku giti cye, ndetse bubashishikariza no kurandura ino ndwara mu Rwanda. Bubabwira ko kurandura malariya ari inshingano yacu twese, ndetse bukomeza basaba abaturage gukomeza kwirinda malariya bakoresha neza inzitiramibu bahabwa, ndetse no gukomeza isuku mu bice batuyemo birinda aho imibu yororokera. Basoza babibutsa ko ari ngombwa kandi kwirinda kwangiza inzitiramibu, kandi ko bakwiye kuzigirira isuku ihagije, bazirikana ko igihe bazimeshe zigomba kwanikwa mu gicucu kugira ngo ubukana bw'imirasire y'izuba butica. Umuti wica imibu ukoranywe n'ino nzitiramibu ndetse n'izi nzitiramibu zizatangwa. Nge mwari muteze amatwi, amazina ni Irumva Shadrack, umunyamakuru wanyu. Mukomeze nkataza kurekera Rugombago, ndi intwari yabyirukanye gutsinda rutajabukwa n'imitima, ingamba z'imisha imituku kurwanya imbirima, murakagira Imana n'amafaranga ndetse n'ubuzima buzima buzira umuze.